Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкулти сывпуллашу каҫӗсене е вӗрентӳ учрежденийӗнче, е урамра ирттермелле. Коронавирус сарӑлассипе лару-тӑру ҫивӗчленнипе ҫыхӑннӑ ку. Жюри инҫе ҫыхӑну пулӑшнипе хаклӗ, куракансем вара кинофильмсене экран ҫинчен курӗҫ. Паян Шупашкарти кинофестиваль уҫӑлчӗ. Ҫӳлтен сӑнакансем Чӑваш Ен тӗп хулинче ҫӑмӑл авиаци тупӑшӑвӗ иртрӗ. Коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем ҫулсерен пӗр хутчен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен улшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче вӗсем кӑҫал вӑтамран 3,4 процент ӳсеҫҫӗ. Чи пысӑк кӑтарту Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Куславккапа Ҫӗмӗрле хулисенче пулать. 5 е ытларах процент. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен хутса ӑшӑтнӑшӑн 3,4 процент нумайрах, вӗри тата сивӗ шывшӑн 3,9 процент ытларах тӳлемелле пулӗ. Электроэнерги хулара пурӑнакансемшӗн 12 пус ӳсӗ. Унӑн пӗр киловатт сехечӗ 3 тенкӗ те 60 пус тӑрӗ. Ялта пурӑнакансем электроплиткӑсемпе усӑ куракансем 2 тенкӗ те 52 пус тӳлӗҫ. Кӑвак ҫулӑмӑн пӗр кубла метрӗшӗн 17 пус ытларах тӳлемелле пулать. Каяш турттарассипе ӗҫлекен регион операторӗн ӗҫӗсем 3,4 процент хакланаҫҫӗ. Хулара пурӑнакансемшӗн 2 тенкӗ те 13 пус ӳсет, ялтисемшӗн 1 тенкӗ те 69 пус хӑпарать. Ларури тепӗр ыйту – патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсен кӑтартӑвӗсем. Хӑйсен пӗлӗвне кӑҫал 6300 ытла хӗрпе каччӑ тӗрӗсленӗ. Чӑваш Ен Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, географи предмечӗпе икӗ ҫын 100 балл пухнӑ. Литературӑпа та икӗ ачан пӗлӗвне чи пысӑк хак панӑ. Сӑмах май, ку предметпа 5 ҫул ӗнтӗ 100 балл илекен пулман. Хими предметне 5 ача питӗ лайӑх пӗлнине палӑртнӑ. Вырӑс чӗлхипе 28 шкул пӗтерекен 100 балл илнӗ. Ку предметпа вӑтам кӑтарту ӳснине те палӑртмалла. Профильлӗ математикӑпа та 5 ҫамрӑкӑн ӑс-хакӑлне чи пысӑк балл панӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшпе 26-мӗшӗсенче шкул пӗтерекенсемшӗн сывпуллашу каҫӗ иртет. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева кӑҫалхи уява пӗлӳ ҫурчӗсенче кӑна ирттермеллине, ачасен сывлӑхӗ тӗп вырӑнта пулмаллине каларӗ. Паян Шупашкарти экономика форумӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал вӑл Чӑваш Ен трансформаци ятпа иртет. Унта тӗрлӗ тытӑм цифра ӗмӗрӗнче мӗнле аталаннине тишкерчӗҫ. Тата искусствӑллӑ интеллектпа экономикӑна, культурӑна, медицинӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Форум лапамӗсенчен пӗринче медицина тытӑмӗнче цифра витӗмӗ пирки калаҫрӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем тухтӑр патне кайма кашни тӑваттӑмӗш тӗслӗхре электронлӑ регистратура урлӑ ҫырӑннӑ. Медицина тытӑмӗнчи цифра витӗмне тухтӑрсем ҫеҫ мар, ахаль ҫынсем те туяҫҫӗ. Халӗ анализсене пӗр больницӑран теприне йӑтмалла мар. Сиплев пирки вара патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайтӗнче те пӗлме пулать. Медицина картти электронлӑ пулнӑран ӑна кирек хӑш сыватмӑшри тухтӑр уҫса пӑхаять. Ку куллен ҫӳрекен больницӑна мар, урӑххине лексен питӗ меллӗ. Ку системӑпа пире питӗ ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен эпир пӗтӗм информацине пациент пирки куратпӑр. Мӗнле анализсам, мӗнле диагнозсам ӑна пациента лартса панӑ. Ватӑ ҫынсем хӑш-пӗр чухне манса каяҫҫӗ хӑйсен диагнозӗсем пирки. Ҫак программа пире питӗ пулӑшать. Эпир хӑвӑрт кӗрсе пӑхатпӑр, мӗнле диагноз лартса панӑ пациента. Тухтӑрсене вара пӗрлехи медицина тытӑмӗ анализсемпе тӗрӗслевсен архивӗпе усӑ курма май парать. Унсӑр пуҫне кирек хӑш хулари, вӑл шутра ҫӗршыв шайӗнчи тухтӑрсенчен сӗнӳ илме операцисен вӑхӑтӗнче канашлама пулать. Пандеми тапхӑрӗнче ку тытӑмра цифра майӗсемпе усӑ курасси уйрӑмах вӑйлӑ аталаннине палӑртрӗ медицинӑри информаципе аналитика центрӗн ертӳҫи Светлана Ананьева. Пӗрремӗшӗнчен, тест кӑтартӑвӗсене малтанхи тапхӑртипе танлаштарсан 3-4 хут хӑвӑртрах тӑваҫҫӗ халӗ. Вакцинӑн ҫулӗ фармакологи заводӗнче кӑларнинчен пуҫласа пациент патне мӗнле ҫулпа ҫитни паллӑ. Ҫак мел суя эмелсен шутне самай чакарма тивӗҫ. Сӑмах май, медицина тытӑмӗнче цифра майӗсемпе усӑ курас енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен хушшинче малтисен йышӗнче. Анчах ку ӗҫ чарӑнмасть. Паянхи форум вӑхӑтӗнче ҫак информаци пӗрлӗхне уйрӑм ҫын тытса тӑракан медицина учрежденийӗсене кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Легамед клиника пӗрлехи архивпа усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Унӑн ертӳҫи Эдуард Мнаян палӑртнӑ тӑрӑх, тухтӑрӑн яланах чир аталанӑвне курмалла. Пӗрлехи тытӑмра вара анализсем те, МРТ е флюорографи кӑтартӑвӗ темиҫе ҫул упранать. Ҫавӑнпа та ҫынна малтанхи кӑтартусене шыраса тупма ыйтмалла мар. Медицина учрежденийӗсемшӗн те меллӗ ку. Йӗркепе килӗшӳллӗн анализсене упрамалли вӑхӑт пур. Медицина учрежденийӗсемшӗн те меллӗ ку. Йӗркепе килӗшӳллӗн анализсене упрамалли вӑхӑт пур. Учреждени уйрӑммӑн хӑй архивне пуҫтарас пулсан ку питӗ тӑкаклӑ. Тӗлпулӑва килнӗ ытти медицина учрежденийӗсем ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелемеллине ыйтса пӗлме пултарчӗҫ. Ларура электронлӑ йӗркелекен медицина паспорчӗ пирки те калаҫрӗҫ. Ахӑртнех хӑҫан та пулсан вӑл кашни ҫыннӑнах пулӗ. Ку медицина тытӑмӗн цифра трансформацийӗн ҫитес вӑхӑтӗнчи утӑмӗ. Надежда Яковлева, Александр Атиков, Республика. Мускавра Пӗрлехи Раҫҫей партин 20-мӗш аслӑ пухӑвӗ иртрӗ. Съездра пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри кӗркуннехи суйлава хутшӑнакан кандидатсене палӑртасси пулчӗ. Пӗр мандатлӑ 225-мӗш округра тата регионсенче пӗрлештерекен 57 ушкӑнра Пӗрлехи Раҫҫей Патшалӑх Думине депутата сӗнекен ҫынсем паллӑ. Чӑваш Ен регионсен пӗрлештернӗ 22-мӗш ушкӑнне кӗрет. Пирӗн республикӑпа пӗрле унта ҫавӑн пекех Чулхула тата Рязань облаҫӗсем. Пӗрлештернӗ округри кандидатсенчен виҫҫӗшӗ Чӑваш Енрен. Патшалӑх Думин хальхи депутачӗсем Алена Аршиновӑпа Николай Малов тата республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Чӑваш Енре ҫавӑн пекех пӗр мандатлӑ икӗ суйлав округӗ йӗркелеҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсен суйлавне Леонид Пронин хутшӑнать. Вӑл Ҫӗмӗрле хула пухӑвӗн депутачӗ. Шупашкар округӗнче вара Патшалӑх Думине кайма Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне Алла Салаевӑна сӗннӗ. Пӗрлехи Раҫҫейӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи Алена Аршинова парти тӗп суйлав умӗнхи сасӑлав ирттерни патшалӑх ӗҫне лайӑх пӗлекен тивӗҫлӗ ҫынсене палӑртма май панине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑксене те пысӑк ҫул ҫине тухма пулӑшать. Ҫу уйӑхӗнче иртнӗ праймеризра халиччен парти ӗҫне хутшӑнман, анчах та патшалӑх тата халӑх пурнӑҫне пӗлес текенсем йышлӑн палӑрнӑ. Вӗсен йышӗнче халӑх пӗрлӗхӗсен, ҫамрӑксен канашӗсен хастарӗсем те, ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнакансем те пур. Пӗрлехи Раҫҫейӗн Аслӑ пухӑвӗнче ҫӗршыв аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрне тишкерчӗҫ. Съездра каланӑ сӗнӳсене шута илсе халӑх программи хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна кашни районтах анлӑн сӳтсе явмалла. Ҫывӑх вӑхӑтрах Чӑваш Енре Пӗрлехи Раҫҫейӗн регионти конференцийӗ те иртмелле. Унта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнакан кандидатсене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ҫамрӑклӑх ҫунат сарнӑ вӑхӑтра синтетика хутӑшӗсемпе пуҫӗсене минретекенсен шучӗ ӳсет. Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ правительство комиссийӗн черетлӗ ларӑвӗнче наркотикӑн ҫӗнӗ тӗсӗсене республикӑна илсе кӗме чармалли майсене тишкерчӗҫ. Шупашкар аэропортӗнче кинологсем тӑват ураллӑ тусӗсемпе куллен тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Почтӑпа ҫӳретекен таварсене те рентгенпа сканерласа кӑлараҫҫӗ. Усал йӑласемпе туслашнӑ ҫул ҫитменнисене куҫран вӗҫертмелле маррине палӑртрӗҫ ларура. Уйрӑмах Патӑрьел, Вӑрнар, Шупашкарти Калинин районӗсенче, Улатӑрта профилактика ӗҫне вӑйлатма сӗнчӗҫ комисси пайташӗсем. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлма пуҫланӑранпа ҫулталӑк та иртрӗ. Паян ку муртан асӑрханмалли чи шанчӑклӑ мел – прививка. Ӑна тумаллах-и тата камсен? Сыхлӑх эмелне янӑ хыҫҫӑн мӗнле те пулин йӗркене пӑхӑнмалла-и? Нумай ыйту хускатрӗҫ социаллӑ тетелте иртнӗ черетлӗ тӳрӗ эфирта. Вӗсене Нина Рассказова аллерголог, иммунолог уҫӑмлатрӗ. Спутник, Эпивак Корона, Ковивак. Чӑваш Енре ҫак вакцинӑсемпе прививка тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 130 пин ытла ҫын сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Вӗсенчен 105 пинӗ вара вакцинацие вӗҫленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата Спутник Лайт килмелле. Ӑна вара пӗр компонентпа ҫеҫ яраҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем хӑйсен сывлӑхӗшӗн яваплӑрах пулни палӑрать. Сыхлӑх эмелне яртарнисенчен ҫурри ытларахӑшӗ 60 ҫултан аслӑраххисем. Пенси ҫулӗпе утакансем теветкеллисен ушкӑнне кӗреҫҫӗ. Шӑпах вӗсен шала кайнӑ чирсем нумай. Ҫавна май тухтӑрсем аслисен прививка тутармаллинех, ун умӗн вара тухтӑра мӗнле чирсемпе аптӑранине туллин пӗлтермеллине палӑртать. Кӗркунне ҫитсенех грипран е урӑх чиртен прививка тӑваҫҫӗ. Ҫак тапхӑртах кӑшӑллӑ вирусран та сыхлӑх эмелне ярас шухӑшлисем пулӗҫ. Кун пек чухне вара вакцинӑпа вакцина хушшинче сахалтан та уйӑх иртмелле. Республикӑра этем иммунитетне хавшатнӑ вирус ҫаклатнисен шучӗ 2600 ҫын. Раҫҫейре вара пӗр миллион ытла. Кашни регионшӑн ку ыйту ҫивӗч теҫҫӗ ҫӗнтермелли тест проекта пуҫаракансем. Атӑлҫири кашни тӑрӑха мобильлӗ комплекспа ҫитме тӗллев лартнӑ вӗсем. Ҫак кунсенче Шупашкарти тӗп пасарта ҫыннӑн ВИЧ-инфекци пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗҫ. «Ҫӗнтермелли тест» проекта 20 ҫул каялла Тутарстанри «Ҫӗнӗ ӗмӗр» ырӑ кӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗн хастарӗсем пуҫарнӑ. Унӑн тӗллевӗ – васкавлӑ тестпа ҫынсен иммунитета хавшатакан инфекци пуррипе ҫуккине тӗрӗслесси, вӗсене ҫак чир хӑрушлӑхӗ, сипленмелли майсем пирки каласа пӗлтересси. Ку социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проект Президент грантне тивӗҫнӗ. Ӑна пурнӑҫлакансем Атӑлҫири пысӑк хуласене пурне те ҫитес тӗллевлӗ. Ӗпхӳре, Самарта тата ытти ҫӗрте пулнӑ вӗсем. Шупашкарти тӗп пасарта вырнаҫнӑ мобильлӗ комплексра ҫынсем черет тӑрсах тӗрӗсленчӗҫ. Тухтӑрсем 32 ҫынна йышӑнчӗҫ. Волонтерсем ВИЧ-инфекци тата унпа кӗрешмелли майсем ҫинчен хыпарлакан хутсем валеҫрӗҫ. Пациентсен ятне-шывне кӑтартмасса та пултараҫҫӗ. Ку тӗрӗслев тӳлевсӗр. Ятарлӑ анкета ыйтӑвӗсене хуравласан пӳрнерен юн илеҫҫӗ. Унтан 15 минутран тест кӑтартӑвӗ те хатӗр. Кӗтсе тӑраканшӑн ку чи хумхануллӑ вӑхӑт. Молодой человек, подойдите, пожалуйста. У вас тоже отрицательный тест. Вам брошюрка, подарок. Спасибо. Отрицательный? Да, отрицательный, конечно. 19-й. 19-й. У вас тоже отрицательный. «Ҫӗнтермелли тест» проектпа килӗшӳллӗн кӑҫал 6 000 ҫынна хӑвӑрт пулакан мелпе тӗрӗсленӗ те ӗнтӗ. Эпӗ паян тест пӗр хӑрамасӑрах турӑм. Ку ҫамрӑксем валли питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Иммунитета хавшатнӑ вирус ертесрен чылайӑшӗ хӑрать. Ҫавӑнпа та ку чирпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ усал хыпар ҫӳрет. Ку ҫынсем ВИЧ ҫинчен сахал пӗлнипе ҫыхӑннӑ. Хаяр амака малтанхи тапхӑрта тупса палӑртсан, эмелсем вӑхӑтра ӗҫсен тулли пурнӑҫпах пурӑнма пулать теҫҫӗ тухтӑрсем ҫирӗплетсех. Чир анлӑ сарӑлнӑ сӑлтавсем ВИЧпа чирлекенпе ар ҫыхӑнӑвне кӗни, чирлӗ ҫын хыҫҫӑнхи шприц, катетер тата ытти хатӗрсемпе усӑ курни. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин. Регионсен хушшинчи культура форумне кӑҫал наци вулавӑшӗ 150 ҫул тултарнине халалланӑ. Унта Казахстанран, Раҫҫейри 43 регионтан культура учрежденийӗсен ӗҫченӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Форум 2 куна пырать. Аякри килнӗ хӑнасем дистант мелӗпе калаҫусене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вулавӑшра тӗнче культурин пуянлӑхӗ упранать. Хальхи вӑхӑтра цифра технологийӗсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ пулин те кӗнеке пӗлтерӗшӗ чакмасть. Шупашкар хула библиотекинчен пуҫланать паянхи наци вулавӑшӗн тымарӗ. Вӑл пӗрремӗш чӑваш букварӗпе пӗр вӑхӑтра 1871 ҫулта вӑй илме пуҫланӑ. Ун чухне фондра пурӗ 80 кӗнеке пулнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-22 ҫулӗсенче Атӑлҫире выҫлӑх хуҫаланнӑ вӑхӑтра терт-асапа пӑхмасӑр пӗрремӗш кӗнеке издательстви уҫӑлнӑ. Унта чӑвашла хаҫатсем, журналсем пичетленме пуҫланӑ. Паян библиотека фондӗнче 2 миллион кӗнеке упранать. Чӑваш Енӗн культура еткерлӗхӗ интернет-порталта 56 000 чӑваш кӗнекипе, хаҫат-журналӗпе 40 000 ытла электронлӑ документпа паллашма пулать. Вӗсен ӗҫне сума суса нумай ҫул библиотека тытӑмӗнче тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ сумлӑ наградӑсемпе чысларӗ. Почетное звание присвоено Громовой Наталье Валентиновне. Вӗсен хушшинче наци библиотекин ӗҫченӗ Надежда Егорова та. 30 ҫул вӑй хурать вӑл кунта. Ҫак тапхӑрта библиотека ӗҫӗ-хӗлӗ тӗпрен улшӑннине палӑртать. Тӗллевӗ вара пӗр. Паллах, эпӗ кунта ӗҫлеме килсессӗн питӗ нумай студентсем, ҫамрӑксем кӗнеке вулама ҫӳретчӗҫ. Вулав залӗсем пӗчӗккӗччӗ, библиотека та пирӗн пӗчӗкрех зданинче вырнаҫнӑччӗ. Вырӑн ҫитместчӗ. Шӑматкун вырсарни кунсенче черет тӑрса кӗнеке вулатчӗҫ. Халь, паллах, ун пек черетсем ҫук. Халь ытларах электронлӑ библиотекӑсем кирлӗ. Электронлӑ кӗнекесем ыйтаҫҫӗ. Информаци, культура центрӗ тетпӗр эпир библиотекӑна. Библиотекӑра халь нумайрах мероприятисем иртеҫҫӗ. Форум пӗр кунпа вӗҫленмест. Унта 2 секци ӗҫлет. Ҫамрӑксене поликультура обществине явӑҫтарасси, ҫӗнӗ йышши библиотекӑсенче тавра пӗлӳлӗхе аталантарасси ҫинчен калаҫма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех дистант мелӗпе Санкт-Петербургри Пӗтӗм тӗнчери культура форумӗн «Культура 2.0» уҫӑ лекторийӗ иртет. Энциклопедирен хальхи цифра литература патне, вулакана библиотекӑна мӗнле тавӑрмалла ҫак ыйтусене те пӑхса тухасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев, Бахтияр Велиев. Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗтӗм тӗнчери 14-мӗш кинофестиваль уҫӑлчӗ. Кӑҫал конкурса тӗрлӗ регионпа ҫӗршывра ӳкернӗ 29 фильм хутшӑнать. Kdo je Olga? Proč jste přijel do Prahy? Kavku nehledáte a nechcete se s nikým vyspat. Кинофестивальте яланхиллех 2 конкурс пулать. Илемлӗ картинӑсен тата вак халӑхсен пурнӑҫӗпе культурине сӑнлакан фильмсен ӑмӑртӑвӗсем. Пӗрремӗш тупӑшури 12 картинӑран пиллӗккӗшне чикӗ леш енче ӳкернӗ. Ку кӑна та мар. Раҫҫейри картинӑсене те ют ҫӗршыври ӗҫтешсем пулӑшнипе ӳкернине палӑртмалла. Ӗҫсене сумлӑ тӳресем хак парӗҫ. Хӑшӗсем куҫӑмлӑ майпа, теприсем инҫет мелпе. Вак халӑхсен пурнӑҫӗпе культурине сӑнлакан фильмсен конкурсне чӑваш режиссерӗсен икӗ ӗҫӗ хутшӑнать. Юрий Юманӑн «Авалхи Атӑлӑн вӑрттӑнлӑхӗ» тата Марат Никитинӑн «Мӗн тери тӗлӗнмелле юрату» фильмсем. Как ты посмел посмотреть на дочь великого хана? Еще и, наверное, хочешь отхватить кусок ханской земли с помощью моей сестры? Кинофестивале Раҫҫейри паллӑ артистсем те хутшӑнма палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче Даниил Страхов, Алиса Гребенщикова, Сергей Чонишвили, Алексей Айги тата ыттисем те. Картинӑсене Шупашкарта пурӑнакансем кӑна мар, ытти районпа хуласенчи ҫынсем те курса хаклама пултарӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче ҫӑмӑл авиацире ӑмӑртакансен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чемпионачӗ иртрӗ. Унта пилӗк регионтан 20 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем тӗл вӗҫсе, винтовкӑран персе тата чупса тупӑшрӗҫ. Ҫӳл тӳпере кайӑк евӗр вӗҫесси Наталья Васильеван ача чухнехи ӗмӗчӗ пулнӑ. Хальхи хатӗрсемпе усӑ курса ӑна пурнӑҫлама пултарнӑ. Парапланпа вӑл 16 ҫултанпа туслӑ. «Вӗҫевре эпӗ хама питӗ ирӗклӗ туятӑп, ҫӗр чӑмӑрне ҫӳлтен куратӑп», тет Удмурт Республикин ушкӑнӗн пайташӗ. Ӑмӑртура ҫӗнтерме тӗплӗн хатӗрленмелле, вара ӑнӑҫу пулатех, палӑртать вӗҫевҫӗ. Тупӑшура спортсменсен 2 сантиметрлӑ ункӑна урапа лекмелле. Тӗл вӗҫсе анма ҫил те пысӑк чӑрмав кӳрет. Ҫапах та хӗрсен йышӗнче Наталья Васильева иккӗмӗш пулчӗ. Нумай енлӗ тупӑшура вара вӑл ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Чӑваш Республикӑри спортсменсем ушкӑнпа тӗл вӗҫсе анассипе иккӗмӗш тата нумай енлӗ тупӑшура виҫҫӗмӗш вырӑнсене йышӑнчӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.